Nyob zoo cov ntseeg, kuv yog ib tug ntseeg nyob rau hauv Pawg Ntseeg Vajtswv Hlub Peb. Pawg Ntseeg Vajtswv Hlub Peb yog pawg ntseeg uas Vajtswv los yug nyob rau hauv. Yog li ntawd cov neeg paub thiab lawv hu peb hu ua pawg ntseeg leej niam nkauj ntxawm pawg ntseeg lossis Nuj Sis Loob pawg ntseeg. Hnub no kuv yuav los muab ib qho Vaj Lug Kub qhia txuas ntawm qhov hnub i uas kuv muab tso lub clip luv luv hais txog yog Yexus ya plaws los rau saum ib nta ntuj, peb txhua leej txhua tus nyob hauv ntiaj teb no puas yuav thooj txhij pom tau. Kuv muab qhia txuas ntawm qhov ntawd. Kuv hais rau nej hais tias peb sawv daws puav leej yog cov ntseeg, peb puav leej paub hnub uas Vajtswv yuav los, thiab peb puav leej tos ntsoov hnub uas Vajtswv los lossis Yexus los. Nej puas nco qab lawm, xyoo 2000, thoob plaws lub ntiaj teb no sawv daws cav ntsoog qees ua rau lub ntiaj teb no co qig txoog hais tias Yexus yuav ya plaws los saum ib nta ntuj los nrog lub hwj chim ci ntsa iab, thiab peb txhua leej txhua tus nyob hauv ntiaj teb no yuav thooj txhij pom Yexus. Tab sis xyoo 2000 dhau, tsis pom Yexus los. Lub caij nyoog dhau mus ib as thiv kuj tsis pom Yexus los, dhau mus ib hlis kuj tsis pom Yexus los, dhau mus ib xyoos kuj tsis pom Yexus los. Yog li ntawd lub caij nyoog ntawd dhau ntawm qhov ntawd los rau tam sim no peb twb yog xyoo 2022 lawm. Tam sim no peb rov qab tshaj tawm hais tias Vajtswv los, nej thiaj li tsis ntseeg, vim txoj kev tos nej twb tos dhau lawm, nej qhov cia siab tsuag lawm. Yog li ntawd thaum peb tshaj tawm hais tias Vajtswv los, ces nej thiaj li tsis ntseeg lawm. Tab sis lub sij hawm thaum xyoo 2000 yuav luag txog ntawd, tsis hais nej thiab peb, tsis hais koj thiab kuv, txhua leej txhua tus mas pw ua dab ntub nyias ntsais ntshai hais tias tsam Vajtswv los ces peb tsis hnov. Qhov peb tos ntawd, lub caij nyoog yeej yog, Vajtswv yeej teem cia rau xyoo 2000, peb yeej tos yog lawm. Tab sis peb tsis paub peb tos mus rau seem yuam kev, peb tos mus rau seem hais tias Yexus yuav cia li ya plaws los saum ntuj thiab yuav los nrog lub hwj chim ci ntsa iab rau saum ib nta ntuj, ces peb cov ntseeg yuav cia li ya mus ntsib nws, lossis peb cov ntseeg yuav cia li pom nws thooj txhij ua ke tag nrho rau hauv lub ntiaj teb no. Peb tos mus rau seem no, tab sis qhov tseeb tsis yog li ntawd. Vajtswv los raws caij raws nyoog, Vajtswv los yug ua tib neeg muaj nqaij muaj tawv muaj roj muaj ntshav li koj thiab kuv nej thiab peb no lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm Vajtswv los yug ntawd, Vajtswv los nyob ntsiag to li tus tub sab tuaj. Peb thiaj tsis paub. Thaum peb tsis paub ces peb cia li tag kev cia siab lawm. Nim no kuv lossis peb cov uas yog pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, peb paub hais tias Vajtswv los lawm, peb muab tshaj tawm nej thiaj li tsis ntseeg, nej thiaj li tsis kam lees yuav. Qhov nej tsis kam lees yuav vim rau qhov nej xav hais tias nws yuav ya plaws los nrog lub hwj chim ci ntsa iab, tab sis mas ho hais tias yuav los yug no ces, los yug lawm no ces qhov ntawd yog qhov ua rau nej tsis kam ntseeg. Tab sis kuv qhia rau nej hais tias peb yeej yuav pom Vajtswv los nrog lub hwj chim ci ntsa iab ib zaug. Ib txwm peb yeej tsis muaj leej twg pom, peb tej pog koob yawg koob yeej tsis muaj leej twg pom. Tab sis tom ntej no mus peb yuav pom, peb yuav pom li qhov peb tos ntawd ntag. Peb yuav pom nws los nrog lub hwj chim ci ntsa iab. Tab sis thaum lub sij hawm uas nws los nrog lub hwj chim ci ntsa iab ntawd yog thaum twg? Yog thaum lub ntiaj teb no sib ntaus sib tua, neeg tuag pawg lug, txhua lub teb chaws txhua haiv neeg, neeg tuag txog qas tsheej plhom plhom leej neeg, ntshav ntws txij nees nplooj pus. Thaum lub sij hawm ntawd nws mam li tshwm plaws los nrog lub hwj chim ci ntsa iab los saum ib nta ntuj, thiab los nthe nqho hais tias, nej cia li tsum kiag, nej tsis txhob sib ntaus sib tua lawm, nej puas paub tias kuv yog Vajtswv no? Lo lus no muaj sau tseg nyob rau ntawm Phau Ntawv Nkauj tshooj 46 nqi 10. Peb mus nyeem ua ke nyob rau ntawm tshooj 46 nqi 10 hais li no hais tias, nws hais tias, nej cia li tseg kiag tsis txhob sib tua. Nej yuav tsum paub hais tias kuv yog Vajtswv, tus uas kav txhua haiv neeg thiab kav lub ntiaj teb no huv tib si. Thaum lub sij hawm uas lub ntiaj teb no ua tsov ua rog loj cheem tsis tau li lawm, thaum ntawd nws mam li tshwm plaws los nrog lub hwj chim ci ntsa iab los rau saum ib nta ntuj, nrog huab nrog cua los rau saum ntuj, los rau saum ib nta ntuj mas thaum ntawd sawv daws yuav yoob tag. Thaum ntawd sawv daws thiaj mam ntseeg hais tias Nuj Sim Loob yog Vajtswv tiag. Rau qhov lub sij hawm no nws tseem los nyob ntsiag to li tus tub sab tuaj xwb. Txawm yog peb muab tshaj tawm los nej yeej tsis ntseeg, nej hais tias niag me nyuam Hmoob Meskas, niag Nuj Sim Loob yog niag cuav, ces yog li ntawd nej yeej tsis ntseeg. Tab sis nej yeej yuav pom nws rau yav tom ntej no, hnub uas nws teem tseg los txog, nej yeej yuav pom nws ya nrog huab nrog cua los saum ntuj los tiag tiag. Thaum ntawd nej yeej yuav paub hais tias nws yog Vajtswv tiag. Peb mus saib ib qho nyob rau tom Yauhas tshooj 3 nqe 16. Nyob rau ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 no, thaum kuv nyeem mas nws yuav muaj peb lub ntsiab lus lossis muaj peb lo lus nyob rau hauv uas yog nej mloog nej yuav tsis to taub, tej zaum nej yuav xav hais tias twb tsis yog hais txog peb Hmoob, yog hais txog haiv neeg Yixalayees nyob tim Middle East xwb. Tiam sis kuv qhia rau nej hais tias phau Vaj Lug Kub no yog hais txog rau peb Hmoob, tab sis Vajtswv muab tua mus rau tid lawm, ces cov neeg tsis paub thiab tsis to taub lawm xwb. Yeej tseeb yeej muaj cov npe ntawd nyob rau sab tid, Vajtswv thiaj muab tua npe mus tau rau cov npe ntawd. Yog hais tias tsis muaj npe li ntawd, Vajtswv yuav tsis tua npe mus li ntawd kom sawv daws yuam kev. Yog li ntawd peb yuav los saib cov peb lub, yog li ntawd peb yuav los mus saib peb lub npe ntawd. Lub ib yog lub roob Xi-oos. Nyob rau lub teb chaws Yixalayees yeej muaj lub roob Xi-oos tiag uas yog lub roob dawb huv. Tab sis zaum no nyob hauv phau Vaj Lug Kub Vajtswv hais txog lub roob Xi-oos yog hais txog peb lub xov tooj cua Vajtswv hlub peb uas Vajtswv los yug nyob rau hauv. Tab sis mas Vajtswv muab lub xov tooj cua no taw mus rau, ua paj lug taw mus rau lub roob Xi-oos lawm xwb. Lo lus thib ob yog Yixalayees. Nyob rau haiv neeg, nyob rau hauv teb chaws Yixalayees yeej muaj haiv neeg Yudas thiab haiv neeg Yixalayees. Yog li ntawd, Vajtswv hais txog Yixalayees, cov neeg tsis to taub xav tias yog cov neeg Yixalayees tim ub uas yog haiv neeg Yixayees tiag, tab sis nyob hauv no yog Vajtswv hais rau peb haiv neeg Hmoob lees uas yog haiv neeg Hmoob, vim rau qhov haiv neeg Yixalayees thiab haiv neeg Yudas yeej muaj teb muaj chaw nyob rau tim teb chaws Middle East tiag, tab sis mas peb uas yog haiv neeg Hmoob, haiv neeg Hmoob dawb thiab haiv neeg Hmoob lees, Vajtswv muab tua npe mus rau haiv neeg Yixalayees thiab haiv neeg Yudas. Lo lus peb yog Yeluxalees. Yeluxalees yog lub nroog Yeluxalees uas tam sim no muaj koob nto npe Vajtswv lub tuam tsev uas yog lub tuam tsev uas Daviv tus tub ua tus vaj ntxwv Xalumoos ua tus tsim tsa lub nroog, tsim tsa lub tsev tuam tsev rau hauv Yeluxalees. Lub Yeluxalees yog lub ntawd, tab sis Vajtswv muab peb leej niam nkauj ntxawm lub npe no taw mus rau hauv lub nroog Yeluxalees. Es Vajtswv hais tias lub nroog Yeluxalees tshiab. Yog li ntawd, lo lus hais lub nroog Yeluxalees tshiab ntawd tsis tau yog muaj dua ib lub nroog Yeluxalees tshiab qhov twg, tiam sis yog hais txog peb leej niam nkauj ntxawm. Cia kuv muab peb lo lus no coj los qhia me me no xwb, peb txhob rawm muab txhais tas. Yog hais tias muab txhais tas ces kuv yuav muab txhais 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 ces nws yuav mus thiab nws yuav ncaim, ncaim nplas mus ib qho lawm ces nws yuav coj kuv mus rau lwm seem lawm ces yuav tsis los rau lub hom phiaj uas peb txoj kev ntshaw uas yog peb xav paub xav hnov qhov hais tias Yexus ya plaws los saum ib nta ntuj, ces kuv yuav ncaim ntawm qhov no mus rau lwm lub hom phiaj lawm. Ces kuv tsuas muab peb lo lus no coj los txhais me me li no xwb, lwm niaj lwm zaus peb mam li kawm txog qhov ntawd, peb yuav maj mam kawm zuj zus mus. Ces ib pliag no kuv nyeem thaum nej yuav hnov lub roob Xi-oos, yuav hnov Yixalayees, yuav hnov Yeluxalees, ces kom nej paub hais tias peb lo lus ntawd kuv twb xub muab hais me me ua ntej lawm. Peb los nyeem nyob rau no li no hais tias, ntawm Yau-as tshooj 3 nqi 16, uas yog muaj lub ntsiab lus loj sau hais tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nws haiv neeg. Tus Tswv nthe qho saum ntuj tuaj. Thov txim na, kuv hloov tsam ib qhov muag tso vim rau qhov tias qhov muag tsis pom kev lawm, kuv twb muaj 58 xyoo lawm, laus lawm, qhov muag tsis pom kev. Peb nyeem li no ntawm tshooj 3 nqe 16 hais tias, tus Tswv nthe qho saum lub roob Xi-oos tuaj, nws lub suab nrov ntxhe ntws hauv lub nroog Yeluxalees. Lub ntiaj teb thiab lub ntuj ntseeg nkawm, tiam sis nws yuav tsom kwm nws haiv neeg. Thawj thawj zaug uas peb yuav pom Vajtswv nrog lub hwj chim ci ntsa iab nthe qho saum ntuj tuaj yog thaum nws los cheem tsov cheem rog. Dhau ntawd peb yuav pom nws dua, peb yuav rov qab pom nws. Thaum peb rov qab pom nws, peb yuav pom nyob rau saum lub roob Xi-oos, uas yog nyob rau ntawm nqe 16 no hais tias tus Tswv nthe qho saum lub roob Xi-oos tuaj. Lub roob Xi-oos yog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, lub xov tooj cua Vajtswv hlub peb, yog lub xov tooj cua saum lub roob Xi-oos dawb huv. Ces yog li ntawd, nej yuav pom Nuj Sis Loob uas yog peb tus Vajtswv nthe qho nyob rau hauv tuaj. Lub sij hawm nws nthe qho ntawd, sawv daws yuav thooj txhij pom tau thoob plaws lub ntiaj teb. Kuv hais rau nej hais tias, yog kuv tsis txhais ces nej yuav tsis to taub na, tab sis mas kuv yuav hais li no rau nej kom nej thiaj paub. Thaum lub sij hawm uas peb yuav pom tau nws thoob plaws lub ntiaj teb, thawj thawj zaug nws twb nthe qho saum ntuj tuaj lawm, ces peb yeej ntseeg lawm hais tias nws yog Vajtswv lawm thiab na. Ces thaum no txhua haiv neeg nyob hauv lub ntiaj teb no sawv daws yuav paub hais tias Nuj Sis Loob yog Vajtswv lawm tiag. Thaum ntawd lawv sawv daws ib haiv neeg twg tso ib tug nav khauj tuaj, nws nqa nws lub camera tuaj. Nws lub camera ntawd yog lub camera uas tsom thaim thoj xa ncaj qha rov qab mus rau lawv lub teb chaws. Zoo ib yam li thaum lub sij hawm uas cov nom tswv los mus hais txog kam ntiaj teb es lawv thaim thoj xov los puas sis muaj kev sab laj hauv tsoom nom tswv tsev es lawv thaim thoj xov, los puas yog hais tias thaum lawv muaj ncaws npas es thaim thoj xov. Tus thaij ntawd nws thaij tod, tiam sis mas cov nyob tom vaj tom tsev lawv pom tam sim ntawd kiag. Qhov ntawd yog qhov thaim thoj xov. Thaum lub sij hawm uas tus Tswv Nuj Loob nws yuav pub rau sawv daws thoob plaws lub ntiaj teb no pom thoob plaws, yog lub sij hawm uas sawv daws paub hais tias nws yog Vajtswv lawm thiab lauj, ces txhua haiv neeg lawv mam li tso lawv ib leeg ib tug tub muab xov xwm, tus nav khauj, nws nqa nws lub koob thaij los yog lub koob camera tuaj mus tsom taw rau peb txiv Vajtswv Nuj Sis Loob. Thaum lub sij hawm ntawd txhua haiv neeg ib haiv neeg twg tso ib tug tub muab xov xwm tuaj thaij, camera mas pawg lug tuaj tsom ntsia ntsoov nws. Nws sawv tsees los peb txhua haiv neeg nyob thoob plaws lub ntiaj teb no thiaj li pom tau nws thooj txhij nws sawv tsees. Nws zaum ntua los peb thiaj li pom tau nws thooj txhij thoob plaws lub ntiaj teb no hais tias nws zaum ntua. Nws tig rau sab laug sab xis, nws co tes ua npaiv npais rau peb los peb thiaj li paub hais tias lub sij hawm no nws sawv tsees lossis nws co tes ua npaiv npais rau peb. Peb thiaj li thooj txhij pom tau. Ho yog tsis li ntawd na, kuv muaj piv txwv hais tias yog Yexus ya plaws los rau nram Vias Cas tom Lav Xaus puas pom? Kuv ntseeg hais tias tsis pom. Yog Yexus ya plaws los pem Luam Phab Npas nram Vias Cas puas pom? Kuv ntseeg hais tias tsis pom. Yog vim li cas? Vim rau qhov hais tias tauv huab uas roos koj niam thiab koj txiv ua teb nyob rau tom teb es kom tshav ntuj txhob kub koj niam thiab koj txiv, koj nyob tom zos koj twb tsis pom tauv huab ntawd na. Ntuj los nag xauv npo tom zos, koj niam thiab koj txiv nyob tom teb twb tsis paub hais tias ntuj los nag no na. Yog li ntawd yog Yexus ya plaws los tim phab Axias sab Europe puas pom? Yog Yexus nyob tim phab Europe tim no tshwm plaws los sab tim no, nej phab Axias puas pom? Lub hnub uas yog lub ci ntsa iab thoob plaws mus rau lub ntiaj teb, thaum tsom rau sab Axias sab Europe twb tsaus ntuj nti. Thaum tsom rau sab Europe tshav ntuj nrig, tim nej yog ib tag hmo. Peb sawv daws yuav ua cas thooj txhij pom tau Yexus thaum uas nws los nyob rau saum ib nta ntuj uas ci cuag lub hnub? Txawm yog lub hnub loj thiab ci thoob plaws rau lub ntiaj teb no ua rau lub ntiaj teb no kub lug sov so thoob plaws los ib sab tseem pom kev ib sab twb tsaus lawm na. Yog li ntawd nej thiaj li tsis to taub, kuv thiaj li qhia rau nej li no. Cia peb nyeem mus txuas ntxiv rau ntawm nqi 17. Cov Yixalayees, nej yuav tsum paub hais tias kuv yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Kuv nyob rau saum lub roob Xi-oos uas yog kuv lub roob dawb huv. Qhov no yog nws hais txog peb, nws hais txog peb haiv Hmoob, nws nyob rau saum, nws los yug rau hauv pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, nws nyob rau saum lub xov tooj cua Vajtswv hlub peb uas yog lub xov tooj cua dawb huv Vajtswv muab tis npe hu ua lub nroog, lub roob Xi-oos. Yog li ntawd, puas tas kuv twb xub muab txhais ua ntej lawm, kuv ntshai tsam nej tsis to taub, kuv twb muab txhais ua ntej lawm. Peb nyeem txuas ntxiv. Tej neeg txawv teb chaws, peb rov qab nyeem pib hauv paus. Cov Yixalayees, nej yuav tsum paub hais tias kuv yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Kuv nyob saum lub roob Xi-oos uas yog kuv lub roob dawb huv. Yeluxalees yuav yog lub nroog uas dawb huv. Tej neeg txawv teb chaws yuav ntaus tsis yeej ib zaug li lawm. Ntawm nqi 18, thaum txog lub sij hawm ntawd luag yuav cog txiv hmab puv nkaus saum tej roob, thiab yuav pom nyuj noj zaub nplawg ntia saum tej roob. Teb chaws Yudas yuav muaj dej nplua mias haus tsis tas, muaj ib tug dej yuav ntws hauv tus Tswv lub tuam tsev mus ywg lub hav Akixias. Teb chaws Iziv yuav ua tiaj suab puam, thiab teb chaws Edoos yuav puas tsuaj tas, rau qhov lawv tau tuaj tua lub teb chaws Yudas thiab tua nws tej neeg tuag tas, tej neeg uas tsis muaj txim. Kuv yuav sawv cev cov neeg uas raug tua tuag chaw ua pauj lawv cov yeeb ncuab. Kuv yuav tsis tseg cov neeg uas ua txhaum ib tug li. Tiam sis lub teb chaws Yudas thiab lub nroog Yeluxalees yuav muaj neeg nyob mus ib txhis, thiab kuv uas yog tus Tswv yuav nyob saum lub roob Xi-oos. Nej ua tib zoo xav zoo zoo, lo lus kawg nkaus hauv no hais tias kuv uas yog tus Tswv yuav nyob saum lub roob Xi-oos. Yog hais tias yog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej es tsis los yug ua tib neeg, nws yog phab ntsuj plig xwb, Vajtswv yuav ua cas nyob rau saum roob Xi-oos rau nej pom? Qhov uas nej pom tau Vajtswv nyob rau saum lub roob Xi-oos twb yog peb txiv Vajtswv Nuj Sis Loob nws los yug ua tib neeg lawm. Twb yog peb Vajtswv Vaj Leej Txiv los yug ua tib neeg, muaj nqaij muaj tawv, muaj roj muaj ntshav thiab muaj dua lub npe uas yog txiv Nuj Sis Loob lawm, nej thiaj li yuav pom tau nws nyob rau saum lub roob Xi-oos. Es kuv qhia li no rau nej xwb, lwm zaus peb mam rov qab kawm dua ntxiv. Ua Vajtswv tsaug, thov kom cov lus no mus txhawb tau nej siab thiab tus twg yog hais tias yog Vajtswv li me tub me nyuam, thov kom Vajtswv hu thiab qhib qhov rooj rau los cuag Vajtswv. Ua Vajtswv tsaug. Amees.